Акультура амилаҭқәа зегьы рҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, имаҷҩым акультуратә ԥсҭазаара зҽамаздо ашкол хәыҷқәа. Дара уи азы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵара Очамчыра араион анапхгара еснагь ахаҵгылара арҭоит. Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿы аҵара зҵо 80-ҩык ашкол хәыҷқәа рыбжаҩык аԥсуа милаҭтә кәашарақәа рҽарзыҟарҵоит. Азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ақыҭа акультура аҩнаҟны. Иазгәаҭатәуп араҟа асцена иқәыз адашьма аҭагылазаашьа акыр ишыуашәшәыраз, бжаџьара ишықәҵхьаз. Уаҟа ахәыҷқәа аҽазыҟаҵаразы алшара рымамызт. Ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа 50 шықәса ҵуеит имҩаԥымсижьҭеи. Ҳара аҭаацәа рхеидкыла иаҳҭаххеит абри акультуратә хан аԥсы ҭазарц, ҳхәыҷқәа абра икәашарц, ишәаҳәарц, зҳәаз еиԥш, ақыҭа иамамызт уи аҩыза алшара, убри азы иаҳҭахын ацхыраара, абри ахәыҷқәа ахьыкәашо асцена ашьақәыргылара иадамзаргь ҳҳәан, ҳхы ааидкыланы араион аиҳабы иҿы аҳәара ҟаҳҵарц ҳахьнеиз, ишыжәбо еиԥш, мчыбжьык иалыршаны, иҳаиҭаз ахаҵгылара иабзоураны, иахьа ҳхәыҷқәа ахьыкәашо асцена ҟаҵоуп. Араион ахадара ашҟа ақыҭауаа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араҟа аԥсахра алыршахеит асцена адашьма зегьы. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит, маҷ-маҷ акәзаргьы ас еиԥш иҟоу акультуратә хәышҭаарақәа аԥхьаҟагьы ацхыраара шырырҭало. Абра нас анацәа рхеидкыланы икьына, нас инеит, абас арҵаҩы ҳадҳаԥшааит, иқәҳаиҳшоит, амала нас иара акультура ахан аҩныҵҟа иҟоу азал, асцена, апол ҭабгеит, нас уи дкәашартә еиԥш, дықәгылартә еиԥш иҟамызт, убригьы Лиака Гәыланӡиа ҳәа дыҟоуп, убри аҳәара исҭеит, абааԥсы, Лиака, ԥарақәак ҳаур џьара акы ҳҭап, абас ҳхаҵгыл ҳәа, уи знык акәӡам, ирацәаны убас даҳхаҵгылахьеит. Абарҭ нас амаҭәахә ҳарҭеит, аӷәы, абалкақәа, нас дара ақыҭа аҷкәынцәа рҽеимаданы абри ҟарҵеит. Ну, иахьа иаҳбеит ахәыҷқәа ықәгыланы игәырӷьаҵәа акәашара иаҿуп. Хырзаман дуӡӡак ҟаҳҵеит ҳәа акәӡам, ари ҳара изаҳауа ма избо рзыҳәа акәӡам. Иара абра иқәынхо ауааԥсыра, анацәа рхәыҷқәа, дара абра ақыҭаҿы ишьақәгыланы инхартә еиԥш, рхәыҷқәа кәашо, ишәаҳәо, абас изыҟалар, дара аҩыза ахаҵгылара ахьыҟарҵо, ҳаргьы ҳамч хәыҷқәак џьара ирымаҳдар, зегьы-зегьы ҳзеиԥшу аус аҿы, ҳҿара реиҵааӡараҿы ицәгьам акы, иус бзиоуп ҳәа абас ҳахәаԥшуа. Уажәшьҭа араҟа аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп ашкол хәыҷқәа акультуратә ԥсҭазаара рҽалархәразы. Издыруада, урҭ рыбжьара еицырдыруа аҟаза изҳаргьы. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.